Hallelujah. Tuzan a zan hnihnak tiang caan ṭha, caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah a rak rami vialte nan cungah daihnak tlung ko seh. Cathiang kan kau hna lai. Mathai thawngṭha dal 20 le dal khat. Mathai thawngṭha dal 20 le dal khat caang 12 in caang 13 ka rel lai. Ka nolh ṭhan lai. Mathai thawngṭha dal 20 le dal khat caang 12 in caang 13 ka rel lai. Jesuh cu biakinn ah khan a va lut i biakinn chung i chaw a rak zuarmi le a rak cawmi kha a ṭhawl dih hna. Tangka thlengtu pawl cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdan kha a leh dih hna i annih cu Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir kua nan ser cang tiah a ti hna. Caang 13nak te kha ka van nolh ṭhan lai i annih cu Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir kua ah nan ser cang tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka hin a pakhatnak ah zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun kan Bawipa a simi, kan khamhtu a simi Jesuh Khrih cu biakinn ah khan a va lut i ti. Biakinn ah khan a va lut i biakinn chung i chaw a rak zuarmi le a rak cawmi kha a ṭhawl dih hna ti. Tangka thlengtu pawl cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdan vialte zong kha a leh dih hna ti. Cu hnuah a ti rih men hna cu, ya Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai tiah aa ṭial sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir kuah nan ser cang tiah a ti hna i ka zawn ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih cu a inn an tuahto ning ah khan a lung a tling lo ti kha kan hmuh khawhmi cu si i a lung a tlin lonak kha fak taktak in a langhter ti zong kha kan hmuh khawhmi cu si. A inn an sermi cungah khan a lung a tling lo. Bawipa Jesuh Khrih cu a inn an sermi cungah khan a lung a tling lo. A timi hna cu thlacamnak inn ah nan ser dingmi a si nain zei ruang ah dah mifir kua ah nan ser tiah a ti caah khan a lungtlin lonak kha fak pin a langhter timi kha Cathiang nih fiang tein a kan chimhmi le a kan cawnpiakmi cu si. Mifir kua ah an ser caah khan a lung a tlin lonak kha a langhter. Tuzan ah dawtmi hna, kan Bawipa Jesuh Khrih i a thih a thawh ṭhan hnu ahcun nangmah le keimah hi biakinn cu kan si cang. Nang le kei teh Pathian inn a simi na pum hi zei tuahnak ah dah na ser ve ti hi tuzan ah pumpak cio in i hal hna usih ti hi Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhan hnu ahcun nangmah le keimah hrimhrim hi a biakinn cu kan si cang. Cucaah cun cu Pathian biakinn a simi cu zei ah dah na ser ve? Hi ka zawn ah Bawipa Jesuh cu biakinn ah a va lut i biakinn chung i chaw a rak zuarmi le a rak cawmi kha a ṭhawl dih hna. Tangka thlengtu pawl cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdan vialte kha a leh dih hna ti. Zeiruangah a inn kha thlacamnak inn a si dingmi kha an siter lo caah khan a lung a tlin lonak kha fakpin a langhter ti kha kan hmuh khawh. Nihin ah nangmah le keimah cu Jesuh Khrih a thih thawh ṭhan hnu ahcun nangmah le keimah hrimhrim hi a biakinn cu kan si cang i nihin ah hin nang teh Pathian biakinn a simi na pum hi zei tuahnak ah dah na ser ve ti hi tuzan ah kan i hal ding hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A thiang lomi umnak ah maw na ser? A thiangmi umnak ah dah na ser? Ka inn cu thlacamnak inn a si lai tiah pei Cathiang nih a ti kha nannih nih mifir kua ah nan ser tiah a ti. Nihin ah nang teh Pathian biakinn a simi na pum hi zei tuahnak ah dah na ser ve? A thiangmi umnak ah maw na ser? Asiloah a thiang lomi umnak ah dah na ser? Kan hmur zong hi hi kan pum ah hin ai telmi si. Cucaah hi na hmur hin biading maw na chim asilo lih lawng te dah na chim. Bawipa biakinn a simi hi lih le hlennak lawng te maw a khah? A thiangmi inn ah maw na ser? A thurhnawmmi inn ah dah na ser? Lih le hlennak in a khatmi ah maw na ser? Asilo a ṭhennak le buaibainak le ṭhatlonak hna umnak ah maw na ser? Zei tuahnak dah na ser? Nu le pa sualnak tuahnak inn hna ah na ser sual maw? Na pum hi zei tuahnak dah na ser? Bawipa inn a simi na pum hi zei tuahnak ah dah na ser? Nu le pa sualnak tuahnak inn hna ah kan ser sual maw? Dawtmi hna, na ser ning paoh na si te lai. Hebrew dal hra cang 30 van kau ta usih. Hebrew dal hra cang 30 ka rel lai. Hebrew dal hra cang 30. Keimah nih phu cu ka hlam lai, keimah nih ka cham lai tiah a ti i Bawipa nih a mi cu bia a ceih hna lai ti zong a ti fawn tu kha ahodah a si ti cu kan hngal. Keimah nih phu cu ka hlam lai, keimah nih ka cham lai ti a ti i Bawipa nih a mi cu bia a ceih hna lai ti zongah a ti fawn tu kha ahodah a si ti cu kan hngal ti. Ka hin a pakhatnak ah ti Bawipa nih a ti a mi a si lomi kha bia a ceih hna la ti bak lo. A mi a simi kha bia a ceih hna lai ti. Cucaah cun dawtmi hna Bawipa nih bia a ceih hmasa bik dingmi hi zum lotu an si lai lo hi aw. Bawipa nih bia a ceih hmasa bik dingmi cu zumtu ai timi nangmah le keimah in biaceihnak cu thawk a si lai tiah a ti. Biaceihnak cu kanmah in thawk a si lai tiah a ti. Peter cu ko zongah ṭial. Zum lo tun thawk si lai lo. Pathian biaceihnak hi keimah le nangmah in thawk a si lai tiah a ti. Kha Peter cu kua pakhatnak dal li van kau rih hmanh usih. Tuzan cu Bible kan van rel deuh hna lai. Peter cu kua pakhatnak dal li. Cang 17 in cang 18 ka rel lai. Peter cu kua pakhatnak dal li cang 17 in cang 18. Biaceihnak thawk caan cu a phan cang i biaceih hmasa bik ding cu Pathian mi hna kha an si lai. Kanmah in thawh a si ahcun Pathian sin in a rami thawngṭha a zum lomi hna kha zeitin dik an donghnak a va si te ual lai. Cathiang nih a chim bangin miṭha ca hmanh ah khamhnak hmuh a har. Cucaah Pathian zei i a rel lomi hna le sualnak a tuahmi hna cu zeidik an hei lawh te lai. Ka zungah hin Peter cakuat zungah a van chimmi cu biaceihnak thawk caan cu a phan cang i biaceih hmasa bik ding cu zeitinti Pathian mi kha an si lai ti. Kanmah in thawh a si ahcun biaceihnak kha kanmah in thawh a si ahcun Pathian sin a rami thawngṭha a zum lomi hna kha zeitin dik an donghnak a va si te ual lai. Cathiang nih a chim bangin miṭha ca hmanh ah khamhnak hmuh a har. Cucaah Pathian zei i a rel lomi hna le sualnak a tuahmi hna cu zeidik an hei lawh te lai tiah a ti. Dawtmi hna, nihin ah hin Pathian inn ti kan van theih tikah hin atu bantuk kan i pumhnak biakinn lawng hi kan mitthlam ah kan cuanter lengmang i tuzan ah chim ka duhmi cu Pathian biakinn ti biakinn ti kan van theih ah khin atu bantuk kan i pumhnak biakinn lawng lawng ah hin kan ruah tawn. Sinain tuzan ah nan sinah biatak hngalhter kan duhmi hna cu nihin ah Pathian inn timi cu hi biakinn lawng hi a si lo ee. Nangmah le keimah hrimhrim hi Pathian biakinn kan si timi hi tuzan ah kan hngalh dingmi hi nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si kha. Nihin ah a taktak le a ngaingai ti ahcun Peter cakuat pali Peter cakuat pakhatnak dal li cang hlei sirah timi cu biaceihnak cu ti nangmah le keimah thawh a si ahcun ti nangmah nangmah le keimah thawh a si lai ti. Cucaah dawtmi hna, tuzan ah bia nei hal dingmi cu Biaceihnak cu nangmah le keimah an thawk a si lai caah hin Pathian in a simi na pum hi zei tuahnak ah dah na ser timi kha nangmah le nangmah nei hal dingmi a si ti kha tuzan zongah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Jesuh nih cun mifir kua nan ser tiah a ti. Bawipa Jesuh nih cun mifir kua nan ser tiah a ti. Ka inn cu thlacamnak inn a si dingmi a si nain ee, thlacamnak inn ah nan ser lo a ti. Mifir kua nan ser tiah a ti. Dawtmi hna, Pathian nih a zohmi hi kan thinlung peng a si. Pathian nih a zohmi cu kan lenglei thil hruk eih le umtu hoiher kha a si hmasa bal lo i Pathian nih a zoh bikmi cu kan thinlung kha a si. Korin cakuat pakhatnak dal thum caang 17 van kau ta usih. Korin cakuat pakhatnak dal thum caang 17. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si. Korin cakuat pakhatnak dal thum caang 16 ah timi cu Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i um zong kha nan hngalh ti. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i zeitinti nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si tiah a ti. Cucaah dawtmi hna, nanmah hrimhrim cu Pathian biakinn nan si a ti ko caah khan ti Pathian inn a simi na pum hi zeitindah na tuah? Zei tuahnak ah dah na hman? A thiangmi umnak ah maw na ser? A thurhnawmmi umnak ah dah na ser? Na mit, na hna, na kut, na ke hna hi na pum chungah ai telmi lawng te an si dih. Ka nolh lai. Na mit hi na pum ah ai telmi si. Na kut hi na pum ah ai telmi si. Na hna hi na pum ah ai telmi si. Na ke hi na pum ah ai telmi si. Cucaah Bawipa pum a simi na mit in zeidah na zohnak? Na telephone hi na telephone in na zohmi hi zei bantuk dah an si? Kan telephone in kan zohmi zeidah a si? Pum ahcun mit ai tel, kut ai tel, hna ai tel, ke ai tel. Cu na mit cu zei zohnak ah dah na ser? Na hna hi na pum ah ai tel i na hna hi zei lei ah dah na chit? Zei theihnak ah dah na hna hi zeidah na ngeihter? Na kut hi na pum ah ai tel i na kut hi zei tuahnak ah dah na ser? Na ke hi na pum ah ai telmi si i na ke na pum hi khoika dah na kalpi? Hi na ke in na pum hi khoika dah na kalpi? Tuzan a rak rami vialte hna Bawipa thluachuah pe ko hna seh. Zei ruangah nan ke nan pum cu Pathian biakinn ah nan ratpi caan kai lawm tuk ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Hi nan ke in nan pum hi khoika dah nan kalpi? Thlacamnak tlang kan um tikah khin zingchiar te pumh si. Suhsi tuahmi nih khin off day kan nei bak lo an ti i kanmah nak cu an nei deuh ko ka ti. A ruang cu Christmas le Thanksgiving tal ah cun an off. Kannih cu Mexico ah khin kan service a tam. I off day kan nei lo. Zeitik hmanh ah off day kan nei lo. I off day kan nei lo zingka panga in thawh si cang. Paruk ahcun pulpit i dir si cang i kan pastor nu hi fak piin amah zong sikan nei bakmi si caan tlai a duh bak lo. Minute pahnih tlai zong hi a duh bak lo i vai before nazi cheu khin cun biakinn hi phan cang u ti kha a kan chimh pengmi le a kan cawnpiak pengmi si caah khan tlai kha a duh bak lo caah khan zingchiar te zanchiar te kha thawngṭha kan chim i khualtlawng pah si tikah khan ka tak kha a ba ngai i zingkhat kha ka tho kho lo. Ka tho kho lo i ka tho le ka celh bak lo i ihkhun ah khan ka it ṭhan i siavel nih khan rak it ko law keimah tu ka kal la a ti le ka ti le amah kha kal le mah zing kha midang thawngṭha chim si a rak ka ngiat a rak ka ngiat i a ka hmu ti lo i mah khan siavel kha rak ra a ti office bak ah rak ra te zei ruang dah na nupi Oh Sister Meng tiin a ka auh le ti zei ruang dah a rat lo a ti. Le pastor sorry se khual a tlawnnak ah khan a ba deuh i a tho kho lo tiah a ti i ziah na puak lo a ti. Ziah na puak lo tiah a ti. Puak ding tiang kha cu kan ruat ve lo caah kan ti. Le zeitindah ka tuah lai a ti. A timi cu va kal law okay, kan rianṭuanṭi minister pakhat um ve. Anih khi Laimi si lo Korea si i amah he cun va kal u nangmah lawng nih na nupi kha na puak khawh lo ahcun amah kha vei sawm le va kal u law ka kut pakhat va ve in khan van hruai u law van rapi u law biakinn chungah it seh a ka ti. Service lio a si caah khan biakinn chungah i seh law a ti rihmi a donghnak ti a thi zong seh biakinn chungah thi ko seh a ka ti. An rak ra i an rak ka don i biakinn cu ka rak phan. Ka chim duhmi cu dawtmi hna nihin ah hin na ke cu na pum ah ai telmi si caah hin na ke in na pum hi khoika dah na kalpi khoika dah na phakpi timi hi a biapi tuk hringhran ti kha tuzan zongah nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Philh hlah u dawtmi hna nan hrin ṭhan taktak ko ahcun Pathian thlarau he nei ton taktak ko ahcun na hrin ṭhan taktak ko ahcun na pum na thlarau na nunnak hi nangmah ta si ti lo. Thlarau in na hrin ṭhan taktak ko ahcun na pum na nunnak na thlarau nangmah ta si ti lo Bawipa Jesuh ta si cang. Hallelujah. Nangmah ta si ti lo Bawipa ta si cang. Cucaah cun dawtmi hna atu ah khin thlacamnak tlang ah khin atu zong kan pastor nih van chim i kan dihlak te khin volunteer kan si dih. Ahohmanh kan pastor thok in lahkhah eimi kan um lo. Cu ahcun kanmah hi cu van um rih ko seh kan pu hi a min ah Elder Yang Elder Yang kan ti Elder kha cu amah khi a title ka ti hnga ti upatnak kha si i anih kha vawleicung Khrihfabu a ngan bikmi Doctor Zumki Chu Khrihfabu mu member a ting an sinak ah khin maka khin mission lei in khi hruaitu a rak si i amah zong seminary ṭha tein Bible sianginn a dihmi rak si i maka Khrihfabu cun elder a rak ṭuanmi kha si. Mah ruang khan atu tiang kha elder Yang kan tinak si a min cu Yang lawng kha si. Na elder Yang kan ti i amah cu a no lio ah hin Pathian he a rak i ton hlan ah hin Air Force a rak si vanlawng a mawngmi khi rak si i cun engineer zong khi a rak si. Mah cu thlacamnak tlang ah hin atu hi kum 84 le kum 4 si cang amah cu mu kum 84 le kum 4 si i atu thlacamnak tlang a rak ra balmi ka tuzan a rak rami hi thlacamnak tlang a ra balmi tampi nan um caah khin nan theih ko lai. Maka thlacamnak tlang i ni 40 umnak inn tete si cu lawng hmanh si loin kan i pumhnak biakinn khi amah nih a sak dihmi lawng te si. Kum 84 le kum 4 sila upat cang caah khin voi khat hna cu hram a riam le hram a riamnak seh te kha a rak ṭhing tuk cang tikah khan vei zeidah si livam zeidak khi khi a ṭha tuk ti lo tikah khan a rak ril a rak ril i hohmanh nih kan rak hmu lo a rak ril a rak ilet a rak ilet i mah cun khi amah nih tette khan mi si Bawipa kum 84 le kum 4 tiang hi kei pumpek ko cang caah hin khi ka takpum zong hi ti a ba tuk cang i na sinah hin dinh ka duh ko cang rak ka la ko cang tiah ka van ti le cangka mi pakhat nih a rak hmuh thlacamnak tlang rawh ulhmi pakhat nih khin kan pu a rilh lio cu a rak hmuh a ze a rak ti le a rak kal hnawh le mah kha a va thawh a va thawh i anih nih khan cu ka thi ve cang la ti a rak ruahmi kha si le a va thawh tikah khan a van ṭhawng ṭhan le a van dam ṭhan le aw Bawipa nih hin na mission mission a ka pekmi rian hi ka lim thlu lo caah hin nunnak a ka pek rih si ko hi cucaah cun lungtho tein ka ṭuan rih ko la ti vai ni chiar te hi a thlen hripi hi ki a thlen hi ki zei kan ti la a chuak peng zing in zan tiang hi cuti cun rian a ṭuan peng i dinh caan a nei bal lo i voikhat cu ti kha smoothie te kha ka, ka seh in ka rial piak i ka va pek i na ba maw tiah ka va ti mah te van ding ta tiah ka va ti le meng a ka ti ka ba ti hi a chim ngam ding ka si lo a ka ti cu na ba maw ka va ti ahcun ka ba ti hi a chim ngam ding ka si lo ee Bawipa Jesuh nih cun ee a nunnak pek tiang a ka khamh te. Calvary vailamtahnak ah a nunnak a pek e kei cu ka thlen te pei ka pek ko cu ti. Kei cu ka thlen te pei ka pek ko cu. Hi thazaang zong hi amah nih a ka pekmi lila pei ka pek ṭhanmi a si ko cu. Cucaah cun ka ṭuan khawhmi hmanh hi kai lawm tuk te le smoothie ka pekmi te cu a din le a din dih in a thlen ka van in hawt le a rianṭuan cu a van thok ṭhan. Zeidah ka chim duh? Dawtmi hna, a pum kha amah ta a si ti lo timi ai fiang tuk. Bawipa ta a si cang caan Bawipa nih amah caah hin amah duhning hmang ko seh ti kha a nunnak dihlak in a hngalhmi kha a si ti kha nan sinah tette khan kan duhmi hna cu si. Nihin ah na hrin ṭhan taktak ko ahcun na pum, na thlarau, na taksa hi nangmah ta si ti lo, Jesuh ta si cang. Cucaah Jesuh pum a simi kha zeitindah na tuah? Amah ta a si kho aw, dawtmi hna. Nangmah ta a si lo hi na hngal maw? Atu ah hin nanmah ta ah nan ruah men la mu. Na hrin ṭhan hnu ah cun nangmah ta si ti lo Bawipa ta si cang. Kha cucu Cathiang chungah kan hmuh. Korin cakuat pakhatnak dal ruk kan kau hna lai. Korin cakuat pakhatnak dal ruk. Korin cakuat pakhatnak dal ruk caang 19 in ka rel lai. Korin cakuat pakhatnak dal ruk caang 19 in nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. A man in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u a ti. Nan zei a ti? Nan pum ti hi kan pum bak hi nan pum kha Pathian sunparnak caah hmang u ti dawtmi hna ka nan thlarau a ti lo hi mu nan pum a ti bak cu caah cun hi kan pum bak hi Bawipa rianṭuannak caah a nungmi raithawinak bantukin kan i pek dingmi cu hi kan pum bak hi a si chih timi hi hi biatak hi kan hngalh ding hi a biapi tuk. Cucaah Pathian fa simi hna hi thathut zong a ngah bak lo. Atu cu minung hi khuaruahhar tuk si ko. Phiatlan kan uar khawh ning hi tahchunhnak ah thlacamnak tlang khi an rak ra i aho paoh hi Bawipa aw theih kan duh ti si i thlacam kan cahmi zong khi Bawipa aw theih ka duh ti si. Atu lio cu Bawipa aw theih ka duh timi vai thlacam ah kan don ngaimi khi si. Voikhat cu Bible relmi kha an tling ti lo. CCTV khan kan zoh hna Bible relmi kha an tling ti lo caah khan pastor nu nih khan meng hong tuah zei ruang ah dah biakinn ah an rat dih lo zei ruang dah an room ah an um hnga Bible rel khi biakinn ah rat si cu mu maka hong tuah kan kal tuah lai i kan va check tuah hna lai a ka ti. Pastor nu he cun kan i zul dawi i kan va kal i khaan pakhat ah khan an a rak kal lomi an rak um taktak. Innka cu kan van kingh i a kan onh colh lo. Mah kha kan van kingh i a kan onh colh lo. Voi thumnak ah kan van kingh i a van kan on a kan on cu an thawhka khi sala dah ka zumh. An i hngilh i kan van ṭhanghmi hna an van thawhka khi sala an sam le an angki zong kha khi vai i i a thawhka mi khi an lo ko. Pastor nu nih khan a khuaruahhar tuk i kan pastor nu hi a si kan cet tuk tikah hi mu anih cu min thin hang lam hang la lo ti kha a ruat bak lo lumhu i kha lumhu i a thiam lo ti ko ning mu ol zan nak in zei thla nan lo nan dam lo maw nan rat lo a ti bak lo i ah ma nan rat ti i ah ma nan rat maka thlacamnak tlang nan rat mi hi thlacam ah nan ra lo maw i ah ma nan rat ti an lau tuk le bai a si lo si lo an ti ziah nan ih a ti hna u ziah nan ih ziah nan rat lo a ti hna i pakhat nih khan ai thawh i pastor te te keimah kha thlacam ka cahmi kha na theih ko la thlacam ka cahmi kha bawipa aw theih ka duh tuk timi ka si la ka hawinu nih kei cu ka mang bak ah pei bawipa nih a ka chawnh cu a ti caah ka mang in bawipa nih ka chawm ve se ti ka duh tuk i ka ihmi si ko e a ti. Pastor nun nih an chawn la lo ti. No no Pathian nih mata khan na cungah rian a ṭuan la tikah hohmanh nih kan chim kho lo. Mah ca cun rak ra Bible i put Bible rel la Pathian nih an chawnh la. Bible rel thlacam Pathian nih an chawnh la te. Mah kha pastor nu cu kaltak zong duh bak lo. Kan hngah hna an van i tim an van i tim i mah cun kan kal ṭi hna. Ka hei chim duhmi cu ti ni ni ah hin khi kanmah te hi Bible rel le thlacam zong hi khi i thok zong hi kan i timh ve bak lo cu ka khuaruahhar tuk mi si. A taktak la ngaingai ti ahcun dawtmi hna Cathiang nih zeitin ti aman in cawkmi nan si a ti. Cucaah nan thlarau cu a ti lo ka hin nan pum cu a ti. Nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u tiah a ti. Nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u tiah a ti. Cucaah cun ti dawtmi hna hi kan pum hrimhrim zong hi biakinn ah hin kan rak phakpi dingmi hi a biapi tuk timi kha mu. Tuzan ah thazaang pek le Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Nannih cu aman in cawkmi nan si ti dawtmi hna philh hlah u. Khamhnak hi khamhnak hi man lo man lo man lo nan ti lo kaw dawtmi hna a thawtnamnak hi kan zorter dih cu. Nihin ni ah khamhnak hi man pekmi dawkaw si. Khamhnak hi man lo a si lo dawkaw. Khamhnak hi man pek bakmi a si i cucu Khrih nih a nunnak bak a pek. Khrih nih a nunnak pek bakin a kan khamh. Cucaah hi na pum in Bawipa sunparnak na pe maw? Kha bia kan hal tuah hna lai. Bawipa Jesuh nih a ka in maw a kan khamh, a pum in dah kan khamh? Pum. Bawipa Jesuh nih a kaan a kan khamh ṭung lo. Misual mi hna hi a kaan a kan khamh ṭung lo. A nunnak le a pum bak in taksa bak in pei dawtmi hna a kan khamhmi kan si cu. Cucaah cun nannih cu a man in cawkmi nan si a ti. Khamhnak hi man pekmi a si ee. Khrih nih a nunnak pek in a kan khamhmi a si. Cucaah hi na pum hrimhrim hin Bawipa sunparnak na pe maw? Asiloah zei bantuk nunning dah na nun? Dawtmi hna zumh awk tlak in na nung maw? Pathian ṭihnak in na nung maw? Thianhlim nunnak na ngei maw? Khrihfa nunnak na nei maw? Khrihfa nunnak cu zeidah a si? Dawtmi hna, Khrihfa nunnak timi cu mah le mah ai teimi nun hi si. Mah le mah tei hi Khrihfa nun taktak cu si. Zeidang vialte nak hmanh in mah le mah i tei hi a biapi tukmi si. Khrihfa nunnak kan timi cu mah le mah i tei nun hi a si. Philh hlah u dawtmi hna. Khrihfa nunnak timi cu mah le mah i tei nun hi a si. Cu hnu ah dinfel nun si. Dinfel nun si. Thianhlim nun si rih. Atu ah khin okay. Atu ah ka ton kei cu Malaysia bawipa he kei tong i cu hnu ah US ka rak phan i Khrihfabu ah caan zeimawzat ka um hnu ah khin mah thlacamnak tlang ummi ka si caah khin ti kei khi Khrihfabu chungah tampi a cawlcangmi ka si lo mu. Maka thlacamnak tlang tu ah khin cun kan thlacamnak tlang khi ministry sana mu khi Khrihfabu ti zong ti khawh bak si mu. Le phundang hong ka ruat hlah u law Khrihfabu nak hmanh in kan i pum deuh cu aw. Khrihfabu taktak kan si ti zong ti ning law ka palh tuk lai lo. Mah ah khin vai kan pastor nu hi a ding dinfalnak fak pin ai tlaih dinfalnak fak pin ai tlaih. Thawhlawm hmanh ah khin piak khat khi ngakchia zong khan ra ve tawn caw thlacamnak tlang ah cun ngakchia zong kan ra i bawm te khi kan cheh ma cun a cheu ngakchia cu a pia zong khan hei chiah cu mu. A cheu cu ma kha a cheu cu thawhlawm an neih lo caah khin pek le an duh thawhlawm an neih lo caah khin pung khi an suai le Bawipa Jesuh hmanthlak hna khi an suai an suai lo kha thlacamnak tla i kan fale ka ti la mu. Mah kha peknak kong kan cawnpiak hna tikah khan peknak kong kan cawnpiak hna tik khan tangka an neih lo tikah khan zeidah an tuah tiah cun Bawipa Jesuh hmanthlak hna kha a kan suai piak le mah ka ka thawhlawm bawm ah an thlak. Asilole thlacamnak tlang khi lung tete kha tam ngai caw lung ei dawmi tete hna khi an lak le envelope te ah khin thank you Jesus an ti le lung tete hna khi an chiah le mah kha a caan ah cun thawhlawm kan van rel ah khin kei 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 kha ka pastor nun nih khan tial hna ka tiah khin a caan ah khin piak khat hna khi ka muah cun ka la lo le mata khan thawhlawm bawm ah khin ka ka chiah le maka a van zoh ṭhan le meng vai piak khat te na ṭial philh a ka ti. Piak khat te na ṭial philh a ti le ma te tein thawhlawm bawm ci tin a van ti le ma cun piak khat te kha van si le mah zong kha ṭial a ka ti. Hi kai chim duhmi cu ti fakpi in dinfelnak kha ai tlaihmi si ka ti. Ka chim duhmi cu Khrihfa nunnak timi cu dawtmi hna mah le mah i tei nun si i dinfel nun a si. Cu hnuah thianhlim nun a si. Thianhlim nun a si. A biapi tuk thianhlim nun. Cun nun sikan ngeih si. Cun Pathian bia hrambunh i nun kha Khrihfa nun kan timi cu a si ti kha nan sinah tuzan ah hngalhter kan duhmi hna cu si. Ni minung tampi nih hin an nunnak hi anmah ta tiah an i ruah lengmang i dawtmi hna a taktak le ngaingai ti cu nunnak hi Jesuh sinah a rak rami si. Nunnak taktak cu Bawipa Jesuh sin a rak rami si ee. Cucaah na nunnak hi nangmah ta si ti lo, Bawipa ta a si cang timi kan philh lo dingmi hi a biapi tuk. I, voikhat cu pastor nu nih khan a ka auh, a ka auh i thawngṭha ka chimnak kha hmaan te kha a thlak le a ka auh, zungkhan ah khan a ka auh le i zoh tuah a ka ti. I zoh tuah a ka ti le kai zoh le nei remh dingmi ummi hi na thei maw a ka ti. Le ka thei lo ka ti. Minung hi mah le mah chambaunak hmuh hi a har tuk le nei remh dingmi ummi hi na thei maw a ka ti. Ka thei lo ka ti. Ṭha tein zoh a ka ti. Ka thei bak lo e tiah ka ti. Na thei bak tak lo tiah ka ti. Aw ka ti. Mah hihi mah zawn ah hin khi mah lio kha ka thil hruk eih si. Ziah ti hin nei hruk eih a ka ti. Kei nih cun ziah thil hruk eih rumro cu keimah duh ning in hruk ngah ko lo maw ti kha ka ti i Sister Meng a ka ti. Hawi ka ti. Mah thil hi hruk ti hlah a ka ti. Mah thil hi hruk ti hlah. A ka ti. Ka lau, ka lau tuk. Ziah kai hruk ti lai lo tiah ka hal ṭhan. Ziah kai hruk ti lai lo tiah ka hal ṭhan i a ka timi cu hi na thil hrukmi nih hin Bawipa sunparnak a pe maw? Tiah a ka hal. A leh awk ka thei lo. Cu hnu ah a ka hal ṭhan rihmi cu a ka timi cu pulpit na dir tikah hin Bawipa Jesuh aiawh in na dir cang a ka ti. Mah cah cun na thil hruk hmanh hi Bawipa Jesuh caah nei hruk awk si cang a ka ti. Thil nei hruk hmanh ah hin Bawipa Jesuh caah nei hruk ding si cang ee. Nangmah caah si loin Bawipa Jesuh caah nei hruk a hau a ka ti. Si cun rak ka ngaithiam law atu cu kei remh la tiah ka ti le okay a ti le ma khan mah hnu khan cun hitihin cun hitihin timi kha nun kha tampi nun a ka cawnpiaknak thawng in khan ti tlawmpal tete kha keimah zong kha duhsah duhsah ten Thiang Thlarau bawmhnak thawng in khan nun kha van ka remh thluahmah ka ti la cu. Cu hnu ah nikhat cu rawl kha kan ei ṭi ṭhan. Rawl kha kan ei ṭi le din dingmi te kha a ka pek le ka duh lo ka ti. Ka duh lo ka ti le a ṭha tuk ding a ka ti le amah Korea ginseng khi si le mah khe immune system caah khin a ṭha ngai ti si le mah ka ding a ka ti le kei nih ka duh lo ka ti. Ka duh lo mi cu ka dim bal mi si lo ka ti le ding a ka ti chih. Kei nih ka duh lo ka ding lo ka ti. A ka thawh le na pum hi aho ta thla si tiah ka hal. Nangmah ta maw si Bawipa Jesuh pum dah siah ka ti. A zeite pum Bawipa Jesuh pum ti ka leh lo a ka sik la ti ka ka phang tuk i. Jesus body se ko ka ti. Jesus body se na ti ba cu ding a ka ti. Kan har te kha a rim te kha ka chelh lo i kan har te kha ti ka ti le ka ti ni a hnu ah khan a ṭhu i a ka timi cu a har tuk maw a ka ti. A har tuk maw a ka ti. A har lo e tiah ka ti. Ka dim bal lomi si caah khan ka ti. Mah theng kha ding kan tinak si lo e a ka ti. Kan cawnpiak duhmi um ti. Kan cawnpiak duhmi um e. Na pum hi nangmah pum a si ti lo ca hin na duhmi paoh zong ei hlah a ka ti. Na or nih a duhmi paoh zong ei hlah. Na pum hi Bawipa pum si cang hi. Cucaah cun Bawipa pum kha na zohkhenh hau a ka ti. Na duhmi paoh na ahcun zawtnak hna kha tampi na pum ah vai na ngei khawh caah khan Bawipa ca saupi rian ṭuan dingmi kan si caah khan na din eimi tiang hmanh khan na or duh paoh kha na pum ah na luhter la lo ti kha a ka cawnpiak duhmi si. Maka ka na din hrimhrim la ti kha a ka timi si lo nain maka a ka dintermi kha cawnpiak a ka duh caah khan si ko. Le a hnu ah khan a hei ka pe fawn ti lo. A ka cawnpiak duhmi cu na pum hi nangmah pum si ti lo. Bawipa Jesuh ta a si cang caah hin na or nih a duhmi paoh khan na ei la lo. Atu ah hin i hel cio ko si lo. Kan or nih a duhmi cu a hel ti lomi deuh si ko cu mu. A hel timi cu taste um bak lo cu. Bai bia kan hal tuah hna lo maw? Ar si kio ma nan duh deuh salad? Ar si kio duh deuh mi kan tampi la. Salad nak cu ar si kio duh mi tampi kan umpi lai cu mu. Kha. Atu ah khin rawl kan ei ṭi hna ah khin rawl kan ei mi khi ṭha tein a zoh ta. Kan ṭhu hna lai i restaurant ah khin tahchunhnak ah stick a si zong ah khin stick kha an van pek lai i mah khan amah eidin a zoh lai i mah hnu ah khan kan pu ka ti la cu sorry kan pu ei ding elder ei ding tiang zong kha a zoh le a thau hi cate a hmuh ahcun mah kha vai stick einak namte khin fork kha van sawh le namte khin hitin a lak zong hi a thiam kho tuk. A van lak le vai stick kan van ei dih ah khan kan nih kheng cu a thiang dih. Stick kan ei ah khan kan nih kheng cu a thiang dih. An nih kheng cu a thiang lo. Zei ruangah? Kan nih cu a thau he kan rak ei ti le kan kheng kha a thiang dih. Anih cu a thau kha a rak lak dih i hi zat paoh te cu a kheng ah khan a um peng. Kan palei kha van check dih cang. A caan ahcun rawl hi ei ṭi a duh. A caan ahcun rawl zong hi zalong tein kan ei kho lo anmah hi cu kan ti tawn. Minung hi zalon hi kan rak duh tuk i a ruang cu rawl kan eimi kan eimi kha a zoh cang caah khan ha a si cu a kan si lo mu a si cu a kan si lo nak a van tahchun cang cu kan ningzak ve cang cu aw aw ziah na kheng a lawng ko e mi hi vialte a thau hi man na chungah na luhter dih a van kan ti ahcun mah khan a van kan cawnpiak ṭhanmi cu nan pum hi Bawipa ta si. Bawipa pum kha ṭha tein na zohkhenh dingah Bawipa nih nangmah kha rian an pek. Na pum zohkhenh dingah nangmah bak hi rian an pek. Nangmah bak hi na pum zohkhenhtu ding Bawipa nih nangmah bak kha an pek. Cucaah cun na pum kha zohkhenh. Kannih cu mi sawsawh kan si lo, Pathian fa kan si, Pathian sal kan si, Bawipa aiawh in vawlei rianṭuantu kan si caah hin kan pum ṭha tein kan zohkhenh ding ti kha fakpi in a kan cawnpiakmi kha si. Mah ti khan dawtmi hna, atu ah hin kum 70 le kum 8 chung a lut. Kum 70 kum kum 70 le kum 8 chung a lut le atu ah hin dawr chung kan kal ah khin lam kal ah khin ka chei rih lo. Lam kal ah hin a ka tei tuk rih atu ah hin. A taktak cun pastor nu cu ka nu khing hmanh si lo cu a tak cun keimah in ka kum in cu ka pi khing ding si cang mu. Ma khi lam kan kal ah hin hnulei ah van i mer le hitin a ka ti. Hiti tin hiti kal ah cu a phan ning ka ser a tlik bantukin ka tli le. Same club i thil kan cawk ṭi zong ah a fiang tuk mi cu ka chim duhmi cu a ngan tam tuk. En nizan ah oh ya cancer a si ko ṭung tiah nan ti lai na mu ka cancer cu Bawipa nih a onh ve hrimhrim mi kha si lo mu kha tluk cu si ko bu dawh tu zong cu a ṭhawn tuk cu mu kha cucaah cun dawtmi hna kan pum hi kanmah pum a si lo Bawipa Jesuh ta a si cang timi kan hngalh dingmi hi a biapi tuk ee ti hi tuzan ah nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Korin cakuat pahnihnak dal nga caang 15 van kau ta rih usih. Korin cakuat pahnihnak dal nga caang 15. Korin cakuat pahnihnak dal nga caang 15. Mi vialte caah a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nun khawh nakhnga ca a si. Korin cakuat pahnihnak dal nga cang 15 nak ah mi vialte caah a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga ca a si tiah ti. Ka hin dawtmi hna ka nolh rih ko lai. Na hrin ṭhan taktak ahcun nangmah ca lawngah na nung kho bak ti lo. Na hrin ṭhan taktak ko ahcun nangmah ca lawngah hin na nung kho ti lo. Jesuh caah na nun ve a hau cang. Bawipa Jesuh caah a nung ve mi na si a hau cang. Na hrin ṭhan taktak ko ahhin cun nangmah ca lawng na nung kho ti lo. Bawipa caah na nun ve a hau cang. Atu zong dawtmi hna, khi thlacamnak tlang um khi minung sinak tein cu a har caan tampi ko cu te. Asinain aw, keimah ca lawng ka nung ti lo ti ka hngalh cu te. Keimah ca lawng ka nung ti lo. Bawipa Jesuh ca pei ka nun cang cu. Ka chim duhmi cu a har ka tinak hi zeidang si lo mu. Dawtmi hna, nu le va cu khi khualtlawn ṭi kan duh caan ti zong a um cu mu. Tahchunhnak ah hi US ram chung te hna cu vanlawng i cit hi a tawi te ko le ti. Europe te hna, Australia te hna cu, Australia te hna cu nan theih bantuk in vanlawng chung bak ah khin nazi 16 17 kan ṭhu cang cu mu. Vai thil hi ka hngal lo tuk ve tikah khan vai siavel nih khan oh vai na ba tuk lai i kir lei kha business kha si ko rua, premium si, business si lo, premium khi an discount mi um mu, seat a hlei caah khan si lai cu ti le 300 te khi ka ticket mu khin 300 chap ahcun maka premium kha cawk khawh si, na duh maw, update kan tuah piak la van ka ti le rawl zong kha ei dang la, premium a si lai ca khan a kha ti la kai vai i lawm tuk le ka vai khi ka tung a niam deuh ca khin vanlawng ka ṭhut ah khin a tang khi ka ke khi a phan deuh lo le tete khin ai thlai ai thlai te khi ka ai a fak tuk i hi ka te hi hi oh hi hi ti van ti mi khi a phan lo, a phan lo te hi ti khin a si peng te nazi hlei rong cu le zeidah kai phur te cu kan chim hna la mu, homan ka chim bal lo mi hna si. Atu i hrawl kan phak lo ahcun zeite dah si khi ngakchia ca i ṭhutdan te khi oh oh makhi te khi vaya Japan zeidah si cu, zei dawr in ti cu, thil man deng ngai mi khi ka van philh cu, maka cu ka vei cawk ma cu cu ka bek chungah kai chanh mi theihter ka duh bak hna lo. Tuzan hi a voi khatnak ka chim si mu, a voi khatnak ka chim si. Zei ruang ti cu zeitindah vanlawng cu ṭhutdan phurh timi cu keimah lawng ka si ko la cu, ahohmanh um la lo cu, makhate kha i a sang deuh caah khan hiti ka chiahnak ah khan ka ti le a rit ngai ve cu mi khi khi plastic i tuahmi ṭhutdan te cu si ko cu aw, makha hitin ai ai samh kho mi te kha si, hitia te khi si le makha sia vel he bak Austin ah cawk ah kan kawl mi si le makha Bawipa nih cu zong cu a khan khuaruahhar si, kan hmu lo, a cawknak kan thei lo le makha makha kong ka ka chim ka an theih pah i kanmah thlacamnak tlang i ai telmi minister pa nih khan anih kha a fa fa panga nei mi si ca khan kha bantuk ṭhutdan kha an nei le maka dawr ah khan cawk ti pawl kha an chim kha ka theih le mah khan na herh maw ka ti le ka duh ko ka ti le khualtlawnnak ca ti cu ka ti bak lo, kan hrawl kha a sang pah le ka ti le makhat te ka ai bil kho mi si le ke ka bek bak ah khan Bible ca kai sanh, phaisu bong kai sanh, ma cu ṭhutdan cu hitin ka bil le kai phurh, vanlawng cu ka van phak ah khan ka pawng pawl ka zoh hna lam van mu ting ka chuah le a tang ah ka chiah le tete khan le vai len vai vanlawng a ṭum hlah man ti bak khan a thli te khan ka van bil ṭhan ka bek ah khan ka zan ral a har ngai. Makha lo khan le ka ba tu ma ka ke kha ai thlai peng caah khan mu ma kha siavel nih khan ah si cun kir le cu 300 chap si ko ca hin premium ka tuah la aw a ka ti, na lungtling maw a ka ti, ha kai lawm tuk e, ka dawt, kai lawm tuk e, ka duh ko tiah ka ti. Premium ca tuah mah ah khan premium ah cun ka ṭhu le ani kai cit bal lo ca le ka ṭhut bal lo ca khan ka thei ti lo, ka thei ti lo le ka ṭhut bu cun mi premium an ti le ka ke ai thlai ko mei ka ti. Nazi 16 chung cu ai thlai i nazi 16 si, nazi cheu lawng hi US khi vai a ṭumnak bak nazi cheu bak ah khan a pawng te kha ka van hme le ke chiahnak bak rak um ko hi aw. Ka rak thei lo nazi 16 chung bak ka ke cu a rak i thlai ko. Nazi cheu lawng cu cang cu zeidah san tlai ti mu. Ha ka ti ka lung chung e sia vel hi rak tlawng ṭhi kho usih law cu nazi 16 chung hi ka rak ṭhu ko ko. Keimah lawng ka si caah hin e mah hmanh hi ka rak thei lo. Oh, tutan ah hin ka va hi ra ve seh law a hei ka tuah piak hnga le ti kha ka ruat i hei mi thlacamnak tlang kan um hi dikin mah hmanh ah khin cun chikhat te khi mu nu va zong khual tlawn ṭhi khawh si lo. Atu hi ka kir lai i ka kir tlawmpal in sia vel hi youth camp tu ah a chuak ve ṭhan lai. Hiti hin si lai. Ka van ruah ah khin caan zong ti khi khual zong van tlawn ṭi te zong khi nu kan si caah ti va le he caan van hman ṭi le khual van tlawn ṭi ta caan te zong khi kan rak ṭam halnak te khi um ve nain atu cu kan dirhmun nih khan a pe lo. Ka chim duhmi cu dawtmi hna nen nen keimah ca lawng bak a nung ning law cu ka um hnga lo. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh ca ka nung. Bawipa Jesuh ca ka nun awk si. Keimah ca lawng ka nun awk si ti lo. Bawipa Jesuh ca ka nun awk si cang timi ka hngalh ruangah hin nihin ni tiang hi Bawipa nih a ka chiahnak kan um timi te kha tu ka chimmi nan nih caah cun ti a har tukmi zong a si lai lo nain ti kanmah nih kan tonmi kha vei i dang cio lo mu kha. Cucaah cun dawtmi hna nihin ni ah hin kanmah ca lawngah kan nung kho ti lo. Pathian fa a si i thlarau in a hrin ṭhan cangmi hna cu kanmah ca lawngah a nung dingmi kan si ti lo. Kan ca nunnak a pemi Jesuh Khrih ca hin kan nun a hau ve cang ti kha tuzan zongah fak deuh in Jesuh min sawm le thazaang pek hi kan duh ko hna. Dawtmi hna, a pahnihnak ah Bawipa caah na nun ahcun a thiangmi nunnak na ngei lai. Ka nolh lai mu. Bawipa caah na nun bak ahcun a thiangmi nunnak na ngei lai. Pathian cu a thiang tukmi a si caah hin amah he thukpin hawikomhnak caan na lak lengmang ahcun na nunnak hi a thiannak in an thian thluahmah ko lai. Cucaah Pathian caah na nun ahcun a thiangmi nunnak na ngei lai. A thiangmi nunnak na ngeih lo ahcun Bawipa caah na rung na nung rih lo tinak si. Ka nolh lai mu. A thianghlimmi nunnak na ngeih rih lo ahcun Bawipa caah na nung rih lo tinak si. Bawipa caah na nun ah a thiangmi nunnak na ngei hrimhrim. Bawipa caah na nun ah a thiangmi nunnak na ngei hrimhrim. Zu dim pah bun Bawipa caah ka nung ti hi cu. Cucu a si kho lomi si. Sahdah hmawm pah kuak zuk pah. Kunya te hna khai pah kumpawng te hna tuah pah bu in Bawipa caah ka nung timi cu a si kho lomi si. Cucu amah caah a nungmi si. Amah ca lawngah a nungmi si. Bawipa Jesuh caah a nungmi nih cucu a zeitindah a tuah khawh? Bawipa caah ka nung timi nih cucu zeitindah a tuah khawh? Cucaah dawtmi hna, a thiangmi nunnak na ngeih lo ahcun Bawipa caah na nung lo ti fiang tuk. Cucaah tuzan ah kanmah pumpak cio na nupi na va ruat hlah, na fa ruat hlah, nangmah bak tuzan ah i hal law aho caah dah na nun? Atu tiang hi maw nangmah ca na nun rih ko le na or nih a duhmi paoh hi maw na lungchung chuakmi hi na tuah peng rih ko, na or nih a duhmi paoh hi maw nei tuh rih ko, na din rih ko, na hmawm rih ko, na zuk rih ko, na zoh rih ko, na kal rih ko, na tuah rih ko. Aho caah dah na nun? Cucaah a thiangmi nunnak ngeih loin dawtmi hna Bawipa caah ka nung timi cu a si kho lomi si. Peter cakuat pakhatnak dal khat cang 16 van kau ta hna usih zaangfahnak ten. Peter cakuat pakhatnak dal khat cang 16. Peter cakuat pakhatnak dal khat cang 16. Cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si a ti. Peter cakuat pakhatnak dal khat cang 16 Cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si ti. Keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si ti. Dawtmi hna, Pathian nih hin na si khawh lo dingmi hi an fial la lo. Ka nolh rih lai. Pathian nih hin na si khawh lo dingmi kha si ding in an timh bak la lo. Pathian cu a kan sertu a si i nangmah le nangmah nei hngalhnak hmanh Bawipa nih an hngalhnak hi a thuk deuh rih. Nangmah le nangmah nei hngalhnak hmanh hin Bawipa nih an hngalhnak hi a thuk deuh rih. Cucaah cun keimah ka thiam bantuk nannih zong nan thiam ve awk a si tiah Cathiang nih a ti tikah hin na si khawh lo dingmi kha si ding ah Bawipa nih an ti la lo. Zeiruah an sertu na si caah khin na tuah khawhmi le tuah khawh lomi kha an sertu a si caah a hngalh tuk. An sertu a si caah hin na tuah khawh dingmi le tuah khawh lo dingmi a hngalh tuk. Nu le pa zong dawtmi hna, kei tu cu Bawipa nih fa a ka pe rih lo, a ruah ka thei rih lo. Sinain nu le pa zong nih nan fale khi an tuah khawh lomi cu nan fial bak hna lo cu. Aw, mi cu ka fa nih a ti khawh ko ee, a tuah khawh ko timi te kha dawh nan fial ko hna cu. An cawi khawh lomi thilri khi nan cawiter bak hna lo cu. An tuah khawh lomi khi nan tuahter hna lo. Cucu ka fa nih a tuah khawh ko, a ti khawh ko timi tu cu nan tuahter hna cu mu. Hi kan Cathiang nih keimah ka thiam bantuk nannih zong nan thiam ve awk a si ti tikah hin kan si khawh lo dingmi kha si ding ahcun a kan fial lo cu dawtmi hna. Ka nolh rih lai. Thianhlim nun timi cu Pathian sinin pekchanhnak thawng ngeih khawh a si. Thianhlim nun timi cu Pathian sinin i pekchanhnak thawng lawnglawng in neih khawh a si. Pathian cu a thianghlim tukmi Pathian a si caah hin cu Bawipa hmai i a hmai na kawl i amah he hawikomhnak in na caan hi na hman ko ahcun a thianghlimmi nunnak cu na ngei kho lai. Cucaah dawtmi hna, nihin ah hin zoh u law, Pathian dawtnak kan rak theih hlan ahcun sualnak tuah hi a poi ah kan rak chia cio lo, keimah lila zong mu. Pathian dawtnak kan rak theih hlan ahcun ti fir hmanh hi fir ah kan ruat lo cu mu. Kha. Sualnak tuah hi zeihmanh a kan rel lo, mi kong ceih zong hi sual ah kan hei ruat lo cu. Pathian dawtnak kan theih hlan ahcun mu, hlen zong hi sual ah kan rak ruat lo ti ko ning mu. Pathian dawtnak kan theih hlan ahcun sualnak tuah kha a poi ah kan rak chia lo. Asinain Pathian dawtnak kan theih hnu ahcun ti sualnak tuah kan i nuam bak ti lo. Ca tu te kan nei cang. Si tu kan nei cang. Tahchunhnak ah bia kan van chim i ti khi kan van chim sual hmanh ah khin ziah kan chung le ah khin ti ziah mata khan na chim awk si ṭung lo. Ziah kha thil khan na tuah tiin ca tu kan nei cang ka ti la cu ti chimhrintu mu chimhrintu thiang thlarau kan nei cang cu mu. Pathian dawtnak kan theih hnu ah khan cun kha sualnak tuah ah khin kan i nuam bak ti lo. Nain a mak tuk ka timi cu ka khuaruahhar tukmi cu a cheu cu hihi an si ve hoi. Zeidah an rak si ve hoi ti si ahcun Pathian dawtnak an rak theih ah khan sualnak an rak tuah hmanh ah a it hmanh an it kho lo cu mu. Ah, mah te kha ka chim sual, mah te kha ka tuah sual, amah kha ka hlen sual, ah, an ti le zan hmanh khi an i hngilh kho lo. Nain a mak tuk. A hnu a hnu ah cun zeidah a hong ti cun cu bantuk i a timi minung cu mu Pathian dawtnak a theih hnu i ah mah bia ka chimmi ruangah khin zan bak ka it kho lo, kai nuam lo tuk ti i a timi hna kha a hnu a hnu ahcun zeidah an cang ti si ahcun sualnak va tuah hmanh kha a poi ṭhan lo tiah a timi hmanh ah khan a vei chuahmi kan um ṭhan lila hoi. Cucu ka khuaruahhar tukmi si. Pathian dawtnak an theih i an theih ka ah khan cun makhat te khi bia an chim sual hmanh ah khin vei zan khat dei bak thiang thlarau ka lawmhter lo le kai hngilh kho lo mu Bawipa nih a ka si kan ti cu aw nan caan hong rau hong rau deuh le sualnak tuah khan le a poi ah kan sia hoi ti lo kan hei thawh le kan sualnak nak Pathian vel ngan deuh kan ti top ko cu. Kan sualnak nakin Pathian vel ngan deuh kan ti i dawtmi hna Pathian vel kha ningcang lo bak in kan i tlaih. Pathian vel kha ningcang lo bak in kan i tlaih i sualnak tuah zong a kan onh ko tiin kan ruah i cucaah dawh zoh hmanh u. Nihin ah Pathian fale hna tampi kan rawk thluahmah. Sualnak tuah zong hi a kan onh ko. Kan sualnak nak Pathian vel ngan deuh kan i ti i Pathian vel kha ningcang lo in kan i tlaih tikah cun nihin ni ah hin Pathian fa tampi zumtu tampi kan rawh tuknak cu hihi a si timi kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, kan chim hna hmanh lai. Pathian vel nih hin sualnak tuah a kan onh lo. Pathian vel nih hin sualnak tuah a kan onh lo. Sualnak tei khawhnak ṭhawnnak thazaang tu a kan pek. Ka nolh lai. Pathian vel nih hin sualnak tuahnak a kan onh lo. Pathian vel nih cun sualnak tei khawhnak ṭhawnnak thazaang tu a kan pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na nunnak ah tukforhnak a ra maw? Jesuh min doh hmanh na tei hrimhrim lai. Atu cu na doh duh lo cu. Na doh duh lo. Thlacamnak tlang ah hin a cheu cu a voi sarihnak a rak phanmi zong an um. A cheu cu a voi nganak, a cheu cu a voi hnihnak, a voi thumnak. Cun a cheu cu Bawipa hi ei tong i ei lawm tuk i Bawipa hi thuk deuh pehtlaihnak ngeih duh ruang a rak ra men um. A cheu cu an luat nain a va tlung i a tlu ṭhan i makha van i hrimh ṭhan duh i a rak rami kha an um. Le kan upa kha voi sarih hrawng si cang i zeitin hme si la ka ti a ka ti mi cu zei ziah mi hi zei ruang ah hme na din ṭhan lengmang tiah ka ti aw duhnak ra le ka din ko ti duh duhnak ra le kai sum kho lo hi ka din ko ti ka ka hal ka ti mi cu yan na doh lo ka ti yan na doh lo yan na doh lo cu sualnak tuah ding i an tukforhtu kha na doh hau cu. Na doh lo chung paohpaoh cu tei na si peng ko lai. Cucaah cun dawtmi hna, Pathian fa kan si hnu ah hin aw, philh hlah u, sualnak tuah ding cu tukforh peng kan si ko lai cu. Nangmah le keimah te hna cu chim lo, kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh cu dakaw Satan nih cu a va tukforh cu. Lung bak kha changreu a canter ko ti ko cu. A paw ṭam lio ti ah khan lung hi changreu ah canter ko tiin a va tukforh ko cu. Nan Bawipa Jesuh nih Satan ruahnak cheuhmi kha a la naisai lo cu. Dawtmi hna, nangmah ruahnak cheuh ka herh lo. Ka paw a ṭammi cu Pathian sunparnak ca pei si cu, Pathian rianṭuannak ca pei si cu. Pathian bia in a doh ka chim duhmi cu zeitindah a doh Mathai del li kan rel ahcun minung nunnak ti le rawl lawnglawng si ṭung lo Pathian kan a chuakmi bia pei nunnak a si cu tiah kan hmuh. Cucaah dawtmi hna nihin ah nan sinah chim ka duhmi cu Pathian vel nih hin sualnak tuah a kan onh lo. Sualnak tei khawhnak ṭhawnnak thazaang tu a kan pek. Ka nolh rih lai. Thianhlim nun cu zeidah a si? Thianhlim nun cu Pathian sin i pekchanh kha si. Sualnak ah thih chin lengmang i dinnak ah nun chinchin kha si. Sualnak ah thih chin lengmang i dinnak ah nun chin lengmang kha si. Peter cakuat pakhatnak dal hnih 24 van kau rih hmanh usih. Peter cakuat pakhatnak dal hnih cang 20 le cang li. Peter cakuat pakhatnak dal hnih cang 20 le cang li. Khrih nih a pum hrimhrim in Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah kan nung cang, a hma in kan dam cang. Kan Khrih nih a pum hrimhrim in a ti mu dawtmi hna, a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak khan a kalpi. Cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah khan kan nung cang. Sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah kan nung cang. A hma in nan dam cang tiah a ti. Tette pakhat te ka khang lai i thlacamnak tlang ah a cangmi si. Kan naunu pakhat kha a rak ra i khi A cheu khi cu telephone khi kan sikan te khi kan relter hna le nan phak in cun telephone kha kan i fimpiak hna lai. Cun zarhkhat ah voikhat tongh si lai, cu hnu ah nun tlun lai pek si lai timi kha ṭha te khin sikan ah kan ṭial ko. Mah kha a rel ko, a rel ko i mah in khan phone kha khi zei ruangah hme phone hi na kan hal tiah a ti le kannih nih kan timi cu ah phone cu distraction a tam tuk caah khan ti nan lung vaivuanhtertu a si khawh caah khan tahchunhnak ah a rin ah khin zeidah a si hnga ti khin ti kan lung khi a vaivuanhter khawh tuk cu aw mu mah ruang e kan i fimpiakmi hna te khi si ko e nanmah phone si ko nan tlun cu kan i pek ṭhan ko hna la tiah khan kan ti le a ap ko mah khan nikhat ni kha hung si i telephone hlenh caan telephone pek caan ah khan kan van pek hna ah khan a rak ap duh tuk ti lo a rak ap duh tuk ti lo i mah khan zan ah khan thawng kan thanh i phone ap lomi tuzan pumh dih thlacam dih telephone nan rak ap la tiin khan thawng kan thanh i mah kha ani kha a thin rak hang ngai mah kha ti thawng kan thanh mi ka mu anmah nih a kan cawk piak mi zong si lo anmah phone zong si lo mi khi zei ruang ah dah kan telephone cu Ngu keimah ta simi khi zeiruang dah ka telephone cu kan i fim piak la an ka ti keimah tin kai fim khawh ko tongh lo in mu khi ka phone kha ka thah in ti kai ka fim khawh ko zeiruang dah ka phone cu kan i fim piak la an ka ti timi kha a rak ruah ti anih kha a thin rak hang pah le atu thlacamnak tla khin kan pu nih khin ṭhutden te khi ai hnin mi ṭhutden tete khi hmun tete ah khin a chiah hna i a serser hna i hmun te a chiah hna i cu ṭhutdan cungah cu a ṭhu i ṭhutdan cu ai thui te kha si ma cu ai thui pah khin khua te kha a ruat i ni a thin kha rak hang tuk i keimah ta si ko mi a zei ruangah dah phone hi rak ap an ka ti timi kha mah ṭhutdan ai thui mi ṭhutdan cung a ṭhut pah cu a va ruat i ma cu a thin han pah a ruah pah lio ah cun Bawipa Thiang Thlarau nih a thinlung chungah bia a chim ko cu. A thinlung chungah bia a chim i ka fanu atu na telephone cikhat te hika thlacamnak tlang i na um chung i chikkhat te an i fimpiak cu hmanh cu nangmah ca mu ṭhatnak caah tiin an i fimpiakmi te cu maw a zarh te khi si a zarh te khi si mah an i fimpiakmi cu maw cu tluk cun keimah phone si zei ruang an ka fimpiak tiah cu tluk cun na lung a fah le na ngaih a chiat i na thin a hun timi khi ka thinlung ah khin biahalnak hi a rak ra ti. Mah cun ka van lau tuk i ka thinlung kha khi mah ka ruahmi kha a tlau ti. Mah kha ka van ngai ti. Mah kha aw din te khin din te khin ka thinlung in mah cu a rami te kha ka van ngaih i um ka van ti ti. Mah cun zohhmanh mah tluk na phone an i fimpiakmi te ruang khan keimah ta seh an ka fimpiak ding hmanh si lo tiin na thin va hun tuk. Na nunnak hi na pum hi keimah ta dakaw si hi keimah ta si hi na hngal maw timi kha rak ra ti. Ma cun na pum hi na nunnak hi nangmah ta si lo hi keimah ta si keimah nih kan hlenhmi si timi kha a van ra i ma cu a van rat bak ahcun ka lung chung bak hin a van chuakmi cu aw zia ka pum hi keimah ta rak si ṭung lo Bawipa ta pe rak si ko hi Bawipa ta simi kei nih ka ruah riangmang i kei nih kei thawh riangmang i duh paoh in zu dinnak hna ah Bawipa nih inn a simi ka pum hi duh paoh in zu dinnak hna ah hin cu kan kan naunu te cu ti anih kha zu in luat duh i a rak rami si. Zu nih a tei tuk cang i zu in luat duh in rak rami kha si. Mah tikah khan aw ya hi ka pum hi ya keimah ta si lo nain ka duh paoh in zu dinnak ah hin ka rak hman tiin khan a ṭap thluahmah le ma cu ṭhutdan ai thuinak te ahcun Bawipa rak ka ngaithiam mah ka phone te an ka fim piak mi hi tlung ka thin va hang i nangmah ta simi nangmah nih na ka pekmi na inn a simi na pum hi zu dinnak i ka rak sermi cungah hin zeitluk in dah Bawipa na cungah hin ka rak sual i nangmah cungah hin zeitluk in dah ka rak palh tiin a ti le ṭhutdan cungah cun a nunnak ah a kekkuai ciammam i Bawipa rak ka ngaithiam na pum hi sorry ka pum Bawipa nih inn simi ka pum hi zu dinnak ah ka ser ti la lo. Zudinnak hrimhrim ah ka mang ti la lo. Bawipa ka ngaithiam ko. Keimah ta ka rak i ruah ca si. Keimah ta a si lomi kha na ka hngalhter ca kai lawm tuk ee. Nangmah ca ka hman cang la a ti i mah ni thawk in cun luatnak a hmu a zu vialte cu Bawipa thawk in a kaltak dih. Nihin ni tiang Bawipa thawng teinak a hmu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu a herhnak zawn tete ah khan Bawipa rianṭuannak ca khan ai pumpe ve cang. Kha dawtmi hna nihin ah hin tuzan ah hin tuzan thawngṭha ka chim hi sual phawtnak thawngṭha si hrimhrim lo. Pathian nih hin ahohmanh kan si ah kan sining te rat hi a kan sianh. Ahohmanh kan si ah zei bantuk minung kan si hi Bawipa caah a poi lo. Zei bantuk derthawmnak dah na ngeih timi hi Bawipa caah a biapi lo. Zeitluk in dah luat duhnak na ngeih timi tu a biapi. Hallelujah. Zeitluk in dah na rak sual timi hi Bawipa caah a biapi lo. Zeiruang Pathian nih a ngaihthiam khawh lomi sualnak um lo. Cucaah cu Bawipa caah a biapimi cu zeitluk luat duhnak le nun thlen duhnak he dah Jesuh na fuh timi tu hi Bawipa nih a biapi a chiahmi cu si. Zei bantuk sualnak dah na rak tuah, na sualnak zeitluk dah a tam timi hi Bawipa caah a biapi lo. Cucaah dawtmi hna, tuzan ah hin na sining tein rat hi Bawipa nih an sianh. Atu na sining tein Bawipa sin rat hi Bawipa nih an sianh nain na sining te um peng cu an sianh lo. Ka nolh la mu. Na sining tein amah sin rat cu an sianh nain na sining te um peng cu an sianh lo. Dawtmi hna, cucaah tuzan ah hin Bawipa Jesuh nih kan dihlak tein a kan sawmmi cu ka fa na sining tein ra. Atu na dirhmun tein rak ra ko, na sining tein rak ra ko asinain na sining tein um peng hlah. Thlen dingah rak ra cang. Chim duhmi cu Bawipa Jesuh sin na rat tikah hin na sining tein rak ra hmanh law nun thlen dingah rak ra ve cang ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kha. Johan dal riat van kau ta hna usih. Johan thawngṭha dal riat. Johan thawngṭha dal riat caang 11nak. Johan thawngṭha dal riat caang 11nak. Minu nih cun Bawipa ahohmanh an tang lo tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih kei zong nih sual kan phaw ve lo. Va kal law a sual bel va sual ti hlah tiah a ti. Hihi Johan thawngṭha dal riat hi caang khat in na rel a si ahcun a sual lio ah an tlaihmi nu kong ti bak in ai ṭialmi kha na hmuh lai mu. A sual lio an tlaihmi nu kong ti khi si i va cungah pa ai duhmi nu mu a sual lio an rak tlaih i Bawipa Jesuh sin bak ah an rak ratpi i an timi cu hika zawn ah hin Dawtmi hna, kan phung ah an ti cu mu, saya hi nu hi pa aa duh lio hrimhrim ah an tlaih. Kan phung ah Moses nih nawl a kan pekmi cu cu bantuk minu cu lung in thi lak in cheh hrimhrim awk a si lai ti a si. Nang zeitindah na ruah an ti? Hitin bia an hal cu amah kha hneksak i bia ngeihter khawh an duh caah a si. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a kun i vawlei khan kutdong in ca a ṭial. An hal chih lengmang caah ding tein hung ṭhu i nan lak i sualnak a tuah bal lomi nih chep hmasa bik seh tiah a hun ti. Cun a kun ṭhan i vawlei ca cu a ṭial ṭhan. Cu bia cu an theih tikah pakhat hnu pakhat an i zukphiak dih, upa pawl kha an i zuk hmasa. Jesuh lawng cu a tang i a pawngah cun minu kha a dir ko. Ding tein hung ṭhu minu khuazei ah dah an si dih? Nangmah sual phawtu dingah pakhat hmanh an tang kun lo maw tiah a ti. Minu nih cun Bawipa ahohmanh an tang lo tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih kei zong nih sual kan phaw ve lo a ti. Jesuh nih pa aa duh lio i an tlaihmi nu cu Jesuh nih kei zong nih sual kan phaw ve lo ee. Keimah hrimhrim nih sual kan phaw ve lo ee ti. Nain dawtmi hna zeidah a ti? A dih lo. A sual bel va sual ti hlah. Kei zong nih sual kan phaw ve lo. A sual bel va sual ti hlah tiah ti. Kha zoh u law nu le pa sualnak a tuahmi nu cu a sining te Jesuh sinah a ra. A taktak le a ngaingai ti cu minu hi thlen a duh ti kai fiang bak kai cu. Zeitindah nan ruah ve ka hngal lo. Zei ruangah zia amah sual phawtu ding vialte nih cun Jesuh cu an kaltak ko cu te. A taktak la ngaingai te cun minu cu a rapi Jesuh a rapi mi minung an um cu mu a rapi mi an um cu nanmah sual a rak phawtu Jesuh a rak rapi mi vialte cu pakhat nu pakhat in an i zuk i amah a tang ti cu mu amah lawng tang ti cu mu. Anih anih tu nih cun Jesuh kha a zumh tak lo ka chim duhmi cu mu. Thlen a duh bak ti kha a fiang ka chim duhmi cu. Domin hna. Nu le pa sualnak a tuahmi nu cu a sining te a ra i a sining tein a um peng lo. A sining tein a ra nain a sining tein a um peng lo. Misual a cangmi nu cu mithiang pakhat ah ai chuah bak ko. Misual a cangmi nu cu mithiang pakhat ah ai cang. Cucu Jesuh he ai tongmi hmelchunhnak cu si. Van ka zul ta u. Jesuh he an i tong i a nun aa thleng. Bawipa Jesuh he ai tong i a nun ai thleng. Cathiang va rel u law pa ai duh ṭhan timi kan hmu ti lo. Pa ai duh ṭhan timi kan hmu ti lo. Jesuh he ai tong i a nunnak ai thleng. Cucaah tuzan ah bahal kan duhmi hna cu dawtmi hna nin nih hin Bawipa Jesuh he kai tong. Kei cu Bawipa Jesuh he kai tong cang tiah a timi hna zong tuzan ah bahal kan duhmi hna cu mu Bawipa Jesuh he kai tong na ti i zu zong na rak ding i na ding ṭhiamṭhiam ko. Bawipa Jesuh he kai tong na ti hlan na ti i nei ton hlan le nei ton hnu ai zeihmanh ai den lo ahcun zei bantuk Jesuh dah na ton timi biahal na hau. Si ko lo maw? Jesuh he ton hlan zong zu din, ton hnu zong zu din, ton hlan zong sah dah hmawm, ton hnu zong sah dah hmawm. Jesuh he ton hlan zong mi kong cei, ton hnu zong mi kong cei. Jesuh he ton hlan zong thlacam lo, ton hnu zong thlacam lo. Sicun zei bantuk Jesuh dah na ton? Vai fak deuh ka chim vai Mexican hrawng hrang i Jesuh ti min ai sak mi hna i nan pam mi hna a si sual maw timi nan i check hau ngai. Zei ruang si cun ka van chim la maw? Kan pu elder kha anih kha anih cu atu ka chim bantuk khan ka South Korea in mah Khrihfabu khan mission in thlahmi rak si i hmun khuahra ah rak thlahmi kha rak si i mah cu atu i ka chimmi lei ah cun Mexico lei ah khan mission rian rak ṭuan in a rak kal. A rak kal tikah khan pumhnak an tuah i mah khan khi mah lei khi khi Satan ṭemṭawnnak in khin ti tampi a ṭemṭawmmi hna kha an rak tam tuk rua. Amah nih a chimmi ning em mu mah kha a va kal rua le mission a va ṭuan tikah cun he tiah holh leh piak tu kha nei pastor pakhat nih ka holh leh piak le thawngṭha a chim dih in khan mah kha Satan nih a ṭemṭawmmi hna kha a zaang an fah tuk ve caah khan vai thla a va cam piak hna le Bawipa Jesuh min in ṭemṭawnnak vialte cat dih seh, khuachia chuah u ti khan Bawipa Jesuh min khuachia chuah ve ti le pakha hmanh kha an chuak rua lo. Amah nih tette kha mi seh zeihmanh khi ai thleng rua lo. Asinain hmun dang a kalnak ah khan le Bawipa Jesuh min in a van ti ah khan hi luatnak an rak hmu, damnak an rak hmu, ṭemṭawm mi nih luatnak an hmu. Nama kha Mexico lei ah khan cun Bawipa Jesuh min ti ah khan zeihmanh ka cangmi um lo ti ah khan a khuaruah kha a har tuk i pumh dih in khan mah pastor pa kha bia ka hal e ti kan pu nih hin elder nih cun zia hmun dang i missionary ka kalnak ah cun Bawipa Jesuh di thla ka cam ah cun an luat damnak an mu ṭemṭawm mi nih pei luatnak an hmuh cu ziah ni hin ah khan zeihmanh a can lo, zeihmanh a can lo tiah khan pastor pa kha a va hal rawh le pastor pa nih timi cu atu i thla na campiak mi pawl ah khan an min Jesuh a simi an tam tuk. An min Jesuh a simi an tam tuk le Jesuh Khrih ti tu ah thaizing cu na ti cang la a ka ti ti le a thaizing cu thawngṭha ka chim dih bak in khan Jesuh ti lawng si ti lo khan Jesuh Khrih tiin thla ka campiak hna tikah khan ee Bawipa khuaruahhar rianṭuannak cu fakpi in kan rak ton ti kha tette a khan i atu ah hin thawngṭha kan chim i Jesus ti lawng kan ti ahcun sik peng kan si. Tuzang ka thawngṭha chim zong hi Korea holh in ka leh piak hna zulaw Bawipa Jesuh ti lawng in ka van hman mi fakpi in a ka sik lai. Jesuh ti lawng nan ti lai lo, Bawipa Jesuh Khrih ti kha nan tal peng la ti kha zarh chiar te amah experience ruangah khan ka ti ko la mu. Amah a rak tonmi ruangah khan Jesuh ti lawng nan ti lai lo ee. Bawipa Jesuh Khrih Khrih timi kha philh awk a ṭha bak lo ti. Khrih timi kha nan telh hrimhrim lai a ti. Nih cu Pathian ti lawng kan ti zong ah hin a kan sik. Pa Pathian ti u a kan ti. Father God ti u ti. God ti lawng ti hlah u ti. Pathian ti lawng ti hlah u. Father God, Pa Pathian ti u ti. Mah cu Bawipa Jesuh kan ti tikah Bawipa Jesuh ti lawng ti hlah u. Jesuh Khrih, Bawipa Jesuh Khrih nan ti lai ti. Mah cu cu amah nih a kan cawnpiak i kai chim duhmi cu ni niam Bawipa Jesuh he kai tong cang na ti nain na nunnak ah pakhat hmanh thlennak a um lo ahcun na tonmi Jesuh hi thihnak a teh tho ṭhanmi Jesuh Khrih taktak a si maw timi hi tuzan a dawtmi hna pumpak cio i hlet ṭhan hna usih ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Ahohmanh na sual na palh timi biaceihnak a si hrimhrim lo ee. Tuzan ah hin kan nunnak hi a thar in i hlet ṭhan ding hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna ka hin Bawipa Jesuh nih minu kha timi cu kei zong nih sual kan phaw ve lo te. Cucaah sualnak tam deuh va tuah ko a ti bak lo hi mu. Kei zong nih sual kan phaw ve lo cucaah cun atu te ah sual kan phaw lo na duh le tam deuh zong va tuah ko a ti lo. Kei zong nih sual kan phaw ve lo sihmanhsehlaw a sual bel va sual ti hlah tiah a ti. Cucaah Pathian vel nih cun sualnak tu a kan onh lo sihmanhsehlaw sualnak tei khawhnak ṭhawnnak thazaang tu a kan pek. Hallelujah. Cucaah na nunnak sual tuah sual tuah duhnak nih an tukforh lengmang ko lai. Bawipa Jesuh min na doh tikah Pathian vel nih ṭhaw ngai in an dohpi lai kha zeitik hmanh ah rak philh hlah ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, na nun hlun a dih cang a ti Jesuh nih. Na nun hlun a dih cang. Cucaah cun hlan lio na ziaza rawhralnak kha pehzulh ti hlah. Na nun hlun ka dihter cang hi ti. Bawipa Jesuh nih atu ah na nun hlun ka dihter cang, na sualnak vialte kan ngaihthiam dih cang timi cu na nun hlun ka dihter cang ti khi si. Na sualnak vialte kan ngaihthiam dih timi cu na nun hlun ka dihter cang ee. Cucaah cun na ziaza ṭhalo ah khan kir ti hlah. Na ziaza ṭhalo kha pehzulh ti hlah. A ṭha lomi na ziaza kha pehzulh ti hlah. Zeiruang keimah nih ka donghter cang. Na sualnak vialte kan ngaihthiam dih cang. Na sualnak vialte kan ngaihthiam dih cang. Cucaah cun na ziaza a ṭhalomi kha na nun hlun kha pehzulh ti hlah tiah a ti i Baibal ah minu nih a ziaza hlun a pehzulh timi kha kan hmu ti lo. Dawtmi hna, Pathian vel thawng in kan i thleng kho bak. Pathian vel nih thlen khawh lomi a nei lo. Pathian vel nih thlen khawh lomi a nei lo. Pathian vel thawng in tuzan ah nei thleng kho. Jesuh sinah na sining ten ra. Tuzan ah Bawipa Jesuh sinah na sining ten rak ra law dawtmi hna atu na sining te na rat tikah hin hi na sinak in Bawipa nih amah nih siter an duhmi an thlen lai. Hallelujah. Na sining ten rak ra law amah nih siter an duhmi ah an siter lai ruang cu cu ṭhawnnak cu a nei. Bawipa cu cu ṭhawnnak cu a nei. Atu na sining amah nih siter an duhnak phakter khawhnak ṭhawnnak Pathian cu a nei. Thazaang a nei. Velngeihnak an pek hrimhrim lai. Cucu na duh tik lawnglawng ah a si kho. I forh khawh phun si lo. Khamhnak co zong hi ti dawtmi hna i forh khawh phun si bak lo. I forh khawh phun si si lo. Kan chung le vialte hi aho paoh kan si ah forh hi kan duh cio ko hna lai. I forh khawh si lo. Mah lungtho tein a si hau. I forh khawh si lo dawtmi hna. Nangmah duhnak nih bia a chim bak. Nangmah duhnak nih bia a chim. Na duhnak tel lo ahcun Bawipa nih hin aw a tuah kho thlu lo dakaw. Pathian nih cu a tuah khawh ko e. Pathian cu zeizong vialte tuah khotu si ko e. Nain thlennak tuah cun nangmah duhnak nih bia a chim tuk ve ti kha ka chim duhmi si. Ka dawtmi hna a tlai tuk cang maw? Pakhat te tette ka van khan ko rih lai mu. Kha nangmah duhnak nih thlennak ahcun nangmah duhnak nih bia a chim tuk timi te kha tette pakhat te ka van khan lai i Bawipa sunparnak caah 2019 ah hin Home Crusade an rak ka sawm Maryland ah. 2019 ah Maryland ah crusade an ka sawm i ka va kal i mah ahcun an fapa hi state dang ah state dang ah engineer a kai. State dang engineer kai i mah kha siang a khar caan te si rua ka ti mah lio kha mu kai pat lo cun siang a khar caan te si te khan a pa kha company a nei. A pa kha khi company ti company a nganpi cu si lo mu aircon lei khi si lo amah te khin mi kut tang si lo khin amah te khin business te khi a nei lo ma kha ṭhal lio khi rak si le ṭhal lio cun ma aircon company lei kha an busy ngai i an rian te kha Bawipa zaangfahnak an rian tampi a hmuh caah khan ma kha a pa bawmh ah khan a rak kal lio kha si le kei kha an inn i crusade ka tuah lio kha si i a zan khatnak khi si i matihin thawngṭha cu ka chim ko i anih cu khi vei hmanh ah khin a rak ṭhu lo innpi hmanh ah khin a rak ṭhu lo coka lei te ah khin coka lei ah khin a ṭhu le hei chim ko cu kei cu kai sai lo ti bantuk khi mu kei cu straight dang um i ka pa rian bawmh ah ka rat ko cu mah crusade hi cu ka nu le ka pa le ka nau le ca a si ko ti khin a zan khatnak cu takhan ka cohlan ko a ka ti mah khan thawngṭha cu ka chim i mah cu ka chim lio ah cun Bawipa nih hin thlen khawh lomi a nei lo. Nain na duh taktak lawngah an thlen lai. Nangmah lei kap in duhnak a um ve bak a hau. Na duh thlen hi na duh taktak ko ahcun nun thlen hi na duh taktak ko ahcun Bawipa nih hin an thlen khawh tuk timi thawngṭha ka chim i a kut a thlir colh. Ka donghnak lei khi si cang i a kut a thlir i mah ahcun question ka nei a ka ti colh. A zan khatnak ahcun kan sim hmanh ah khin ti a ṭhu lo a sir ah khin ṭhu i question ka nei a ti. Zeidah na ngeih tiah ka ti le atu nai kha kai palh lo cun na chimmi kha vai thlen nan duh taktak cu Bawipa nih an thlen khawh hna na ti ko lo maw a ka ti. Ah ka ti bak ka ti. Ziah kai thlen lo a ka ti. Ziah kai thlen lo ka ti ka lau tuk le zeitindah si ka van ti i voi tampi youth camp zong ka kal ko ṭung a ka ti. Youth camp zong ka kal ko crusade zong ka kai ko ziah kai thlen lo a ka ti. Thlen ka duh ko ziah kai thlen lo a ka ti. Ka timi cu na duh taktak ko ahcun Bawipa nih an thlen bak lai tiah ka ti. Ah ka duh ko ka rak i thleng lo a ka ti ka ti rihmi cu. Asi cun bia kan hal tuah lai ka ti. Hong ka hal ko a ti. Na duh taktak maw? Atu an thlen na duh taktak maw? Na nun hi thlen na duh taktak maw ka ti. Duh a ka ti. Okay. Na duh timi ka lawng chim ngah la lo hi mu ka ti. Aw ti na langhter la hi aw. Na duhnak kha na ka lawng na chim la lo. Na duhnak kha na langhter bak hau hi aw tiah khan ka ti. Wa khan ah si e ka duh bak a ka ti. Okay si le ṭha tuk na duh tak le duh tak lo kan zoh la ka ti. Thaizing cu ṭha tin thawngtha na ngai la ka ti le eh ti. A thaizan cu kan sin tiah khan a rak ṭhu thawngṭha ngai cang. Thawngṭha a ngai i mah cu thawngṭha a ngaih dih bak ahcun bia ka ruah i so kua ka ti thla na ka campiak hau ka ti ya ka ti le ah si kei cu thaizing tiang lawng hi thawngṭha ka ngai kho cang la kiptu hi Dallas ah khual ka tlawn hau vai ṭhit um poi wedding um i keimah kha vai reception ah khan bia chimtu ding ka si i cu ṭin pi in chimh cangmi si i ka kal hau a ka ti le bia ka hal bia ka hal mi cu nizan i bia nei bia na chimmi kha nei chingchiah ti maw tiah ka ti zei kha a ka ti i thlen ka duh bak ko na timi kha tiah ka ti oh ka duh tuk ca pei atu cu hi khualtlawng ding ka si ca cun thla rak ka campiak kan ti cu tiah ka ti ka timi cu kan campiak la lo ka ti kan campiak la lo na duh tak ahcun na kal la lo Dallas i puai kha na zawh lai lo i thawngṭha na ngai la dong tiang na ngai la i Bawipa nih an thlen la ka ti a ngah lo cu a ka ti a ngah lo cu a ka ti ka promise cangmi si ka kamh cangmi si ka kal bak hau te le ka ti ka ti ve ṭhan mi cu si cu na duh lo tinak si na duh lo tinak si dawtmi hna. Thlarau hmuh kan duh ahcun taksa len sunghmi um lengmang ve hau cu. Na duh lo caah a si. Na duh ahcun na ngamh lai tiah ka ti. Ah, ai ruat. Okay, kai ruat lai mu a ka ti aw ka ti. Ai ruat. A thaizing cu van si i ka campiak ko, ka kal hau ko a ka ti. Ah, kan campiak lai lo. Na duh bak ahcun tutan nan Bawipa nih an thlen lai. Na kal bak ahcun Bawipa i ton ka duh ko, i thlen ka duh ko na timi hi na ka lawng rak si ti nak si ve bak la kan i ti. Kanmah pahnih cu kan van i el pah, kan van i el pah ti cu ka van ti ve, a van ka ti ve i ai sai lo tuk mi khi atu sia vel he khin kan i um hlan si i mah ahcun sia vel kha brother i let ve ti, i let ve la kai let ve la ti. Sia vel nih ziah hmanh kei sign ṭung lo, keimah cu a ka ti ṭung lawng mah pei an ti ko cu, zei ruang dah kai let len lai ti. A i lem ve ko nei lim bak cu kai lem ve lai te. Sia vel nih aw amah Pathian bia a ngaihnak ding si cu i lem ve ko ne ning a ti. Ai lem ve. Ai lem ve an i lem ve ticket zong cu an sung dih. Mah cu zan bak in cun a nunnak ah khuaruahhar in ma cu zan ka kal lai lo ti thawngṭha ka ngai ko lai ti i bia a khiah zan bak ahcun khuaruahhar in Thiang Thlarau nih a nunnak rian a ṭuan i luatnak a pek. Luatnak a pek hnu ah khan Bible sianginn a kai i pastor a ṭuan i nan Khrihfabu nih kan hnu thlah i nan rak sawmmi Pastor Donald Cin kha a si timi te kha tette khan ka duh. Dawtmi hna, kan duh taktak ahcun Bawipa nih a thlen khawh lomi minung kan um lo. Pathian vel thawng hin ho paoh kan i thleng kho. I sia vel zong cu ti mi pakhat thlarau kha a zawn ruah ve i keimah ka um ruangah Bawipa bia a ngaih ding a si ko ahcun um ve ko ning a ti i mah zan ah khin Bawipa nih keimah hi na nupi a si la timi kha mah zan ah khan Bawipa sinin a theih ve mi ka si. Sia Donald na van ṭha tuk ve kha ti. Si nan rak sawmmi kha si keimah zong nan sawmmi ah khan te kai lawm tuk nan sin a rak rat lai te zong kha kan nupa in a rak kan chawnh. I dawtmi hna nin ah cun Pathian caah santlai taktak ah i chuah cang. A hlan ah cu amah ca lawng ah a rak nung. Sihmanhsehlaw atu cu amah ca lawng nung ti lo Khrih ca a nung cang. Nihin ni ah hin ahohmanh kan si ah na sining tein ra law na sining tein um cu Bawipa Jesuh nih an sianh lo ee ti kha tuzan zong nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, nihin ah minung tampi hi kanmah hnatlaknak tel lo le kanmah duhnak ai tel ve lo ahcun mu Bawipa nih thlennak hi a tuah kho thlu ve lo dakaw. Nangmah duhnak nih bia a chim tuk ve hi aw. Na ni na minung tampi hi dawtmi hna kan i thleng lo. Kan i thleng lo. Biakinn ah kan ra lengmang ko nain kan i thleng bak lo. Zei ruangah? Thlen ding a ruang kan i hmu lo. Thlen ka hau timi kan i hmu lo. Kan i thlen khawh nakhnga ding ahcun thlen ka hau timi hi kan i hmuh bak a hau. Zei ruang dah minung tampi hi biakinn ah kan ra lengmang ko na kan i thlen lo. Thlen ka hau timi a ruang kan hmu kho bak lo. Cu ruang an hin ni tiang minung tampi hi kan i thleng lo. A ruang cu kan ṭha tiah kan i ruat. Kanmah le kanmah hi kan ṭha tiah kan i ruat i thlen ding hi kan i hmu tuk lo. Nain dawtmi hna, tuzan ah cun thazaang pek kan duh hna. Thlen ding a ruang nangmah le nangmah nei hmuh ahcun cucu thluachuah ngan taktak si. Aw, kai thlen hau cang. Hihi cu ka kaltak hau cang. Hihi ziaza ṭhalo hi cu ka pehzulh ti lo a hau cang. Hi cu ka luat hau cang, ka kaltak hau cang timi nangmah le nangmah na nunnak ah nei hmuh khawh ahcun cucu a ṭha tukmi si ti zong kha ti tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna, na sining tein ra. Na sining tein ra. Pathian hmai fak piin na sualnak i ngaichih law Pathian nih a ngaihthiam khawh lomi sual na um lo i Pathian nih cun dawtmi hna, Pathian vel a ngan ning hi ti Bawipa nih cu kan sualnak a kan ngaihthiam lawng si loin amah nih siter a kan duhmi ah khan dawkaw a kan ser rih cu. Kan sualnak a kan ngaihthiam lawng si loin amah nih siter a kan duhmi ah khan a kan siter timi kha nina thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cu hnuah a donghnak ah pakhat te tette ka khan lai i oh ziah thlen a duhmi nih hin cun te thuhmi an rak nei ti lo. Nun thlen taktak a duhmi nih cun thuhmi hi an rak nei ti bak lo. Ma cu kai fiannak cu mirang a si. Mirang a si tu ka chim bantuk kha kanmah atu i kan thlacamnak tlang cu miphun kip thlacamnak a si caah khan Laimi tu kha percent kan va tam tuk caah khan ti ramdang miphun zong khi an rak ra ve ko na annih khi cu an tlawmte ramdang miphun khi cu. Mirang a si i mirang si i amah cu army saupi army a rak tlami khi si a rak tlami khi si i bia a rak ka ruah nikhat cu bia a rak ka ruah i a pum hi ṭhat ṭhu khat dih a pum vialte hi mu ṭhat ṭhu khat dih vi a rak ka ruah i Sister Meng a ka ti hawi ka ti biaruah kan duh caan na ka pe kho hnga maw tiah a rak ka ti. Ah kan pek khawh ko la sister zeidah biaruah na ka duh tiah ka ti. Ah okay a rau pah lai a ka ti a poi lo caan ka nei ko rak ka ruah ko tiah ka ti a ka ti mi cu ka nun hlun ka ziaza ṭhalo hi pehzulh ka duh ti lo te ka nun hlun ka ziaza ṭhalo hi pehzulh ka duh ti lo ye luat ka duh tuk ve a ka ti luat ka duh tuk ve caah hin e zaangfahnak te khin thlacamnak te hin na ka bawm kho ve hnga maw ti a ka ti thlacam bawmh ka her tuk a ka ti i mah khan vei thla rak ka campiak ve law Bawipa nih a ka fialmi pakhat khat a um ahcun nawl ka ngai lai a ka ti ka tuah ve ko lai luat hi ka duh tuk ve cang e me hi hi ka nun hlun um peng hi ka huam ti lo hi ziaza ṭhalo hrimhrim hi pehzulh ka huam ti lo thla rak ka campiak ve law tiah a ka ti zeidah kan campiak lai tiah ka ti am a ti bia bak khi a chim kho lo ol te khin bia a chim kho lo i a van chim bak ah hin ti ka chung khi a sawh bak in a ka sawh aw zeitluk in dah a hei har ve la mah a chimmi chim ṭhan kha mu zeitluk in dah a har la ti ka ruah piak ah khin nan mah a chim cangmi khi cu luat a duh taktak caah pei a chim hi timi kai fiang mah lio a timi cu keimah hi e a ka ti nu le pa sualnak tuahnak a pum hi a hmangmi ka si a ka ti hi ka pum hi nu le pa sualnak tuahnak ah a hmangmi ka si a ka ti pakhatnak a ka ti a pahnihnak ah hin meng Pathian hmai in zeihmanh thuh ka duh ti lo a ka ti luat ka duh tuk cang he te ka ziaza hlun pehzulh ka duh ti lo caan kan chimh ko lai mu a ka ti aw te ka chim ah cu mu ka rel ka rel cu amah cu va a nei cang nain fa zong a nei cang nain a va hi ai ṭhen cangmi khi si ka chim ah cu ne a ka ti pa he kan ihṭimi khi ka rel ka rel ahcun he ti a tlawm bik zakhat paoh cun si lai a ka ti a tlawm bik pa zakhat he hin a ihṭi balmi ka si a ka ti amah bak hi a mitthli a ka halmi cu ma cu tah Bawipa nih hin a ka ngaithiam kho lai maw tiah a ka hal ka lehmi cu ya A va cungah pa ai duhmi nu sinah Jesuh nih zei bia dah a chim? Ni nih fakpi na sualnak nei ngaihchih ko ahcun na sualnak fakpi nei ngaihchih ko ahcun Bawipa nih a ngaihthiam khawh lomi sualnak um lo. Ka ti thla ka campiak. Thla ka campiak mah khan Bawipa nih ni 20 in nikhat kha thlacam ding kha Bawipa nih a duhpiak caah khan ni 20 in nikhat chung kha sual ngaihchihnak thla a cam. Sual phuannak le sual ngaihchihnak in ni 20 in nikhat chung kha rawl ulh in thla a cam i ni 20 in nikhat a si bak ah khin luatnak nganpi a hmu i Bawipa Jesuh he ai tong. A rak i sister ti a ni kho, a ni kho i thla ka cam lio ah khan e Bawipa nih na sualnak vialte kan ngaihthiam dih cang. Na sualnak vialte kan ngaihthiam dih cang timi ka theih i kai lawm tuk a ti le a rak ka kuh. A rak ka khuh i ai lawm tuk le a lawk bak in amah cu ai lawk. Ai lawk le Bawipa nih a ka ngaihthiam dih cang, Bawipa nih a ka ngaihthiam dih cang ti ai lawm tuk i atu cu mah a van thlacam a van i lim in khan Bible siang a kai i atu hi Pathian nih a hman taktak. Atu cu midang caah he tiah thla a cam cun thawngṭha a chim khuaruahhar in Pathian nih a nunnak a hman. Dawtmi hna, tuzan ah ka nolh ko lai. Na sining tein rah Jesuh nih sual an phaw lai lo. An ngaihthiam lai. Bawipa Jesuh cu kan sualnak a kan ngaihthiam lawng si loin amah nih siter a kan duhmi ah khin a kan hruai rih lai. Cucu kan cah thawngṭha taktak si i tuzan ah kan dihlak tein kan dir lai i zeizong te ka pe timi hla in Bawipa kan thangṭhat lai i thlacamnak kan lut ta hna lai. Zaangfahnak tein hlahruai kha zaangfahnak tein rak ka bawm ta u law a number tu ka van i chingchiah lo caah khan zeizong te ka pe zeizong te Bawipa Eh kai lawm tuk sianu kai lawm tuk 365 sala mah hla kha kan dir hna lai kan lungthin dihlak in kan sa hna lai i thlacamnak kan nei ta hna lai. Zeizong hlawt tak an ka khamhtu nangmah kan zulh lai ta hi hla ruat bu tein kan sa lai i cu hnuah thlacamnak ah kan lut hna lai.